ingerinze ebuna bono simbara tumogaba no itero temie orwaso etobisia kene kyamaga no temie ebuna bono chibara cheito omogaba no itoni gagasaine mosomi abana chizukuru omogaba na narwe paseri anyagetari temie era mariogo tarikolema anyagetari mendie sabesi abeyerengia asomoroberio bwokorigereria na kumurekera magendero ase county ya Kisii insi omugabana bwe county ye Paul Simbarati nigo rero tugucha kumurekera bunge yabo basi ase wodi yabasi boitangare ase nsemo ekisemi eskuru ya St Kizito VTC nigo yagachirwe ekerasi kialio bara ECDE nigo kiagachirwe boikirano na boigo kyong'ong'i ECDE asamangana yobochenu dispensary ya kyong'ong'i nigo egendete kwagachwa asensemo ichipara lianyabeli Nyagesuku Road nigo yagachirwe egetugi lia Maragia Road nigo yagachirwe Nyamagwa Boys Liobara Road nigo yagachirwe Nyakumbati Getare Road nigo yagachirwe Itumbe Junction Matongo lia Nyachuba Road nigo yagachirwe egatie chinde chinyinge